Ntxhais Ntsuag Zeb hau ob tug tsev. Tej tug mas lawv hais hauv xov tooj yus mas lawv tias tuaj nrog nej nyob peb hnub na. Yus tias peb mus ua coob na, peb los ib yam thiab. Tuaj txog ib pliag xwb khiav lawm. Txog ib pliag na, nom tuaj na. Twb tsis nyob. Lub zeb. Qhib lub hau, ces kuv tus ntxhais tseem mus xauj hotel rau niam dab laug nkawd ces kuv twb los pab kuv tus ntxhais ua tau tso no sab sab. Kuv tus ntxhais ua tag, kuv tsuas yog los poo hoob qab kawg. Nkauj Zeb thiab Nkauj Zeb tus phauj nkawd ua qhov poob noj qab tiag tiag. Tam sim no ces Nkauj Zeb thiab phauj nkawd ua ua tuaj nta li no ces wb ho tig los ua thiab. Khwv tshaj lawv txhua tus no. Qab tiag tiag, cov qhov poob no. Qab tshaj plaws tab sis hmo no ntxhais nkawd yuav tau cov npij tsawg zog, ho muab cov hlab los rau. Koj nyiam koj los, npij koj los tsis nyiam. Qhov ntawd. Tsis, ces niam hlob thiab hlob lawv tseem tuaj ne. Tsis paub, tej mas hais tuaj. Qhov no ces yog nyuaj, yog Nkauj Zeb. Kuv twb los dhau tom no, leej mas xauj xauj tag, seb zoo thiab es Vaj Xais saib xov tooj hauv. Seb zoo kuv mas, ua cas nyob koj hu tas mus ntawd tsis teb li na, tsis hnov li os, kuv twb hu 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 tom qhov sai ntawd es koj tsis hnov li na. Ua cas hnov na. Cov qhov sai thiab kawg na. Tuaj hu nej tsis hnov li yuav cas no. Kab nam kuj twb nkag hauv tsev no na, koj tsis hnov li na. Kuj saib xov tooj tsis hnov. Tsis hnov li. Neb pab tsis na, nrog zoo nkauj, zoo nkauj puas nyiam os. Hu si xwb. Tiag na. Tiag os. Tsis hnov li na. Siab zoo. Hu hu hu, kuv rov qab mus tsev kuv mam rov qab hu hu hu. Hu tsis teb thiab. Tsis teb li ces kuv thiaj li nug tias, ua yog yog kuv tsis ces lub qhov rooj no nkawd tsis tau xauv, tsis tau tuaj, thiaj los qhib kiag no twb los dhau plaws tom no. Mas leej mas ntsia xauj lub txaj no cas muag saib saib tau thooj los. Ob leeg no ces peb hnub ntawd ces twb hmo ntawd hmo peb hnub. Li ntawd ces kuv xav tias kuv sab tuaj ib tsis paub. Tawm los nyob rau qhov dav dav na, nyob neeg hu qw thiab hu thiaj hnov na. Tsis tau lub. Hais tias, hais li cas ne, no txhob txiav tias, Npaj Tooj chim hais tias, ua tus zej koj ces tsis puv ib puas li, tsis puv ib puas li peb ces sab zoo tiag lauj. Npaj Tooj chim hais li cas no ne? Hais tias kom nqa qhov poob rau lawv noj. Npaj Tooj chim tias, niam hlob tsis los, yog niam hlob Tooj Txhim tsis los, niam hlob lawv tsis tuaj. Tias niam hlob Tooj Txhim tsis los, Hlob Tooj Txhim twb mus pem teb tam sim no. Ces lawv muaj noj ces lawv hlais ib qho ya, ces lawv mus rau qaub lawv ntuj los nag, ces kom peb kav tsij noj. Lawv hlob Vam Lauj ces hlob Vam Lauj caij tsheb tub mus lawm, xyov mus dab tsi lawm na ha. Peb tsis tau lawv lawm, mus txiv nkaj ces peb noj xwb. Ces dab tsi ne? Dab tsi ne? Hlob Tooj Txhim tsis nco qab li thiab los? Kuv thiaj tsis nco qab li ne, ua cas li ne, kuv niag hlwb no. Nco qab. Zoo nkaus kuv tsis nco qab ne. Muab npua kom nco qab niam ntxawm. Zoo nkaus kuv twb yuav nco qab, yuav nco qab. Koob tuaj muab zaws nkaus rau, tsis nco qab. Tsis nco qab kiag. Vaj li uas toob hlab lais. Puas muaj cia pas kab xwb. Cia pas kab xwb os. Tais los koj ne? Puas qab thiab nkawd. No ces tus ntxhais Nkauj Zeb thiab Nkauj Zeb tus phauj tuaj tim Meskas nkawd ua qhaub poob noj na. Ces ua tau qab qab. Sab mus pem teb los sab no yom. Sab no yom. Peb noj qhaub poob na. Phauj thiab yawg laus yom, thiab yawg laus nkawd los, yawg laus nkawd los ua qhaub poob peb noj. Peb noj, peb noj tseg nej os, lwm hnub nej los peb mam rov qab noj dua. Ntawd na, peb noj qhaub poob ces phauj yawg laus nkawd ces, peb noj qhaub poob, noj qhaub poob ces noj tais peb kuj yuav so hmo no ces sab sab plaws Nkauj Zeb ua ua Nkauj Zeb liab qab tag. Hmo no ces phauj yawg laus nkawd liab qab tag. Muaj sij hawm hmo no nrog peb sawv daws nyob, ces tag kis ces nkawd kuj yuav mus hauj lwm thiab. Ces kawg pais hauj lwm, pais nkag nkawd cov hauj lwm ces nkawd kuj yuav rov qab pais teb chaws Meskas thiab. Nkawd los nyob, es los nyob rau yus kho siab ntawd npaim na. Nyob sai sai ntawd yus tab tom sib sib lwb li ntawd ces, ces cas yus tsis pais yus nco nco. Peb kho kho siab tau ib ntus thiab hos. Los koj xav los pais kho kho siab tau ib ntus thiab. Ces ua tsaug phauj thiab yawg laus, neb tseem los ua ua qhaub poob rau peb noj thiab os. Ua tsaug. Twb noj noj lawm yom. Noj txog nta mas ua tsaug mas. Peb noj ces ua tsaug na, ua tsaug neb los ua ua yuav yuav rau peb noj peb thiaj laib noj. Ntev ntev mas peb mam sib ntsib ib zaug xwb, yog nyob ua ke mas ntshe wb twb tsis yuav nej noj thiab. Yuav kawg, yuav kawg. Hnub wb mus lawm hnub peb mam li nyab Paj Xab peb mam sib yaum peb mam rov qab los dua, peb los coob mas peb haj yam lom zem. Nkawd los laib neb ho los tsis laib, tam sim no neb los laib nkawd ho los tsis laib. Yog los tshuav ib lub lauj kaub sab pem thiab. Qhib lub sab pem, lub pem ko los, lub twg los laib. Zoo nkaus li ua ib nyuag qab zog na, txhob rau kua ntau na. Qhaub poob nab ciauj, tsis yog qhaub poob nab pas. Rau nab ciauj kom qab qab. tas zog. Ua zeb koj txiv los twg? Ua los. Es koj txiv twb los ces tos koj txiv los. Nej noj ua ntej koj txiv los, koj txiv mam noj. Hlub kawg mas, seb hlub kawg. Ob me niam ntxhais. Ob niag zoo nej niam paub nrog luag tej mob ej qhov twg na. Kuv lam hais kom lawv ntshai yus, lawv txhob thab yus mus. Mob ej lawm. Koj ua ces mob mob, nyiam qhov mob mob ntawd tiag. Ua tas yog qhov mob mob ua tsaug na. Hais kis mus xwb yom. Hais tsis mus. Phauj thiab yawg laus nkawd ho los noj rau pem no thiab. Yus tseem xuv xuv tsam mob mob yus na, qhov twg yus mob ka tsees, mob rau nws, ntshai tsam nws mob cheem no tias nws ntshai qhov mob. Ces muab kis kiag rau xwb os. Ntshai qhov mob ces muab kiag rau xwb yom. Noj qhov Hmoob lom zem tshaj plaws, ib niam ntxhais no noj tham los lom zem rau tus phauj tus yawg laus pem no thiab lom zem kawg li. Tim toj neb muaj tshuaj zoo os. Nkawd cas neb ua heev tsis heev, neb lub hau lauj kaub no xam maj los qhov poob tag li yom. Ob niam ntxhais no mas los lom zem na, seb sib qhaub tas zog. Tseem tshuav ob tug niam hlob thiab, ob tug niam hlob tuaj mas haj yam hais lom zem. Tab ob tug niam hlob nkawd hlais yas hmo no tsam ntuj los nag no nkawd mus khiav nkawd cov kab yas, ces nkawd tsis tau tuaj li thiab. Kaj ntug peb txog pem, ces kaj ntug peb txog pem ces lawv twb nyob pem tos peb, peb mus hauj lwm rau yawg laus. Ces peb mus tom ntawm qhov hauj lwm mas puag nrad ib tom dag. Twg koj paub peb kaj ntug mam mus thiaj tau luag ho. Tej kuv nug tias txoj mus ntxov tag kis kuv lub qhov chaw ib noj tso nej mam tawm. Tau qaib ntim su hos Nkauj Zeb. Tua qaib ntim su rau mog. Tsis yog tua mus Mes Kas, tua mus pem Xeev Khuam. Ib tsam wb twb tawm wb niag kwv nram ub nag hmo, tau hnub no ces ib tsam tag kis nws mus liaj mus teb nws tsis nyob na. Peb mus peb yuav muaj hauv thaij mus puag tom yawg laus lub tsev lawm. Puag tsev, tom tsev tshiab. Neb txhob npaj nyab, neb txhob npaj. Txhob npaj, peb sawv ntxov ces peb mus, peb mus txog ntawd ces. Koj yuav npaj ces koj es tseem npaj kiag tus qaib niam. Kuv yeej tias yog tuaj, yog nej tsis nyob, koj tsam hmo no ces tag kis mam tuaj hauv peb lub tau kev ntawd. Yog hmo no yog nej tsis nyob, nej tias nej mus ntxov ntxov xwb no ces kuv ntes qaib tuaj wb tseem no tua qaib ntim su me su xwb. Yog koj tua tag kis yog lig lawm. Yog nej tias no, txawm tsis ntxias los kuv yeej tua. Txiv tej txiv li mas tua nqa qaib tuaj tus hauv no, no kuv nyob koj tseem na. Kuv maj noj qhov poob kuv twb noj txoj ces mas ua ua. Koj los tau tau. Tuaj muab cov plaub hnyuv noj. Niam tais mas, tais xis xis plab hnyuv. Ob niam ntxhais sib ntxias noj qaib na. Ua niam txiv tsev. Muab tau kev rau ntej. Tes kuv ua plab hnyuv ne. Ces mus li cas tso. Nej txhob maj, kuv xav noj tso ne. Peb maj ho, 3 moos ces peb twb pais, ces koj sawv ntxov 12 moos. Twb ho, koj sawv 12 moos ces 1 moos koj mus, 1 moos 2 moos ces lub sij hawm koj mus ntes qaib. Ces lub sij hawm muab qaib tso lub kaub hau ces yog 2 xuab moos. Tsawv tas li kuv hau siav tib si ces kuv nqa tuaj kiag rau nej ces nej mus tus twg nej mus nej. Hmo no koj mus hmo no, koj mus hmo no. Txiv txiv, laj thaub ces tab sis koj ua tag ntxhuav ces peb mus txog pem Phav Meej pem Ob niam tub no sib ntxias noj qaib xwb. Twb yuav noj qaib txias ces tsis tso tub li tom txias txias los mas. Noj qaib txias ces li ntawd me nyuam. Tej me nyuam no tsis paub li yog. Yog na, no peb ces noj qaib txias taug kev ces li ntawd. Yog laib qaib no tag kis kuv mus thiab ho. Ib tug, koj tua ib tug, koj tua ib tug rau phauj Yaj los koj tua ib tug kuv. Kuv twb pais. Kuv tua rau cov los tim Meskas los. Tseem nyob Nplog koj tsis tua. Tua, ib tseem nyob ua ke. Yus noj yus hu twb noj tim kev. Tua cov mus deb deb. No koj tua tsawg. Kuv tseem tos kuv tus txiv na. Cas kuv tus txiv kuj tsis txawj tuaj. Hais li os, wb sib hlub sib hlub os, wb sib ev pem Moos Cab lawm. Wb sib ev wb yuav luag noj taub ntxawm av zoo lawm. Koj hlob ua hniav plo ntag. Koj niam muab koj txiv txhoov pw hauv av koj ntawd phoj sib hlub tshaj plaws. Pw hauv av es mam maj mam. Txiv kuv ua kuv thaij kuv me, kuv pheej ua kuv thaij kuv nyob tas nyob xav vaj li. Nim no laus laus txhav txhav ua tsis zoo li thaum luag ua ces muag no laus ua txhav txhav ces tauj sib nraus. Ntog tom ib kuag kuag ntawd es kwj ha ntawd mus lab kwj ha ntawd. Me nkauj ntxawm, me nai, mus hais koj phob tuaj. Tsis tuaj niam ntxawm mam li ntim mus. Yog tsis tau li na. Ob yim ces ib yim yeej kaum caij lub tsheb tub pais dab tsi lawm.